Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда Сулейман-Стальский районда вири Россиядин субботникдин сергьятра аваз «Михьи район» акция кьиле фена. Сайтда хабар гузвайвал, санитариядин гьалар хъсанарунин, гьамни сагъламвал хуьнин жигьетдай еке метлеб авай и серенжем районда хъсан тешкилвал ва махлукьатдин еке активвал аваз кьиле фена. Организацийрин, идарайрин работникри чпин территорияра михьивилер авунин, аваданламишунин ва маса рекьерай еке кӀвалахар кьиле тухвана. Алатай киш юкъуз Вини СтӀалрин юкьван школада илимрин доктор, профессор Абдул Баламирзоева гьар йисуз школьникрин арада математикадай кьиле тухузвай олимпиада 14 лагьай сеферда тешкилна. Ана Кьиблепатан Дагъустандин шегьеррин ва районрин школайрай атанвай 5-10 лагьай классрин 300 аялди иштиракна. Гъалибчийриз мергьеметлувилин «Умуд» фондунин патай сертификатар ва пулдин призар гана. Саратовдин гьукуматдин юридический академияда юридический илим ва ам дуьз ишлемишун лишандик кваз международный форум кьиле фена. Ана Сулейман-Стальский райондин жегьилрин парламентдин член Низами Меликова гран-при къачуна. Мадни сайтда хабар гузвайвал, Дербент шегьерда лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай музыкадин, драмадин театрдин дараматда халкьдин манияр лугьунай ДССР-дин халкьдин артистка Дурия Рагьимовадин тӀварунихъ галай конкурс кьиле фена. Ана Сулейман-Стальский райондин культурадин дворецдин манидар Селимат Гьажиева дипломдиз лайихлу хьана. Райондин администрацияда, образованидин идарайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, цӀийивилерикай, инсанрин къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда 1931 лагьай йисалай инихъ райондин печатдин органриз акъатзавай «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Газетдин 16 лагьай нумра Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликов Сулейман-Стальский райондиз атуникай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Макъалада кхьизвайвал, республикадин кьил райондин лап кар алай эцигунрикай сад тир Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр цин магистралдал, хуьруьн мулкар комплексниказ вилик тухун госпрограммадин сергьятра аваз эцигзавай Алкьвадрин школадал, Агъа СтӀалдал СтӀал Сулейманан музейдиз ва Цумурдал фена. Кьулан СтӀалдал ва Вини СтӀалдал уьмуьрдиз кечирмишзавай инвестицийрин проектрихъ галаз таниш хьана. Алай вахтунда райондин хуьрерин поселенийра собранияр кьиле физва. Анрал поселенийрин кьилери 2020 лагьай йисуз социальный рекьерай тухузвай кӀвалахрикай гьахъ-гьисабар ийизва ва алай йисуз тамамардай кӀвалахар веревирдзава. «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада Эминхуьруьн, ЦӀийи Макьарин, Герейханован хуьруьн, Курхуьруьн, Алкьвадрин ва Агъа СтӀалрин хуьрерин поселенийрин администрацийра кьиле фейи гьахъ-гьисабдин собранийрикай кхьенвай макъалаяр ганва. Малум жезвайвал, собранийрин кӀвалахда райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин комитетдин председателдин заместитель Гьамидуллагь Мегьамедова, райондин депутатрин собранидин председатель Иштибег Мегьамедханова, райадминистрациядин кьилин заместителри, жавабдар маса работникри иштиракна. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газет акъатиз 90 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз, йисан сифтедилай эгечӀна газетдин чинра адан тарихдикай, жуьреба-жуьре йисара редакцияда кӀвалах авур редакторрикай, журналистрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада гьеле «Коммунизмдин гатфар» тӀвар алаз акъатзавай газетдай къачуна кьуд макъала ганва. Абурай чаз вилик йисара районда кьиле фейи вакъиаяр, чи газетдин баркаллу рехъ аквазва. Алай йисан 21 лагьай апрелдиз чи уьлкведа чкадин самоуправленидин работникрин югъ къейд авуна. Идаз талукьарна райадминистрацияда шадвилин мярекат кьиле фена. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова мярекатдин сергьятра аваз, районда самоуправлениедин кӀвалах вилик тухуник пай кутур са шумуд касдив грамотаяр, чухсагъулдин чарар, къиметлу пишкешар вахкана. Райондин сайтди хабар гузва ЧӀехи Гъалибвилин 76 йис, Школайрай хабарар рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, Курхуьруьн поселенидин администрациядин решениеди, малуматрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрадай еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 16 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив ва къайгъуйрив ацӀанва. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликов Сулейман-Стальский райондиз атайдакай чна винидихъ лагьанай. Багъри газетни Сергей Меликов Кьиблепатан Дагъустанда кьил алаз ганвай гегьенш макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, чи райондилай гъейри Сергей Меликов Дагъустандин агни Дербент шегьерра, Табасаран, Дербент, Мегьарамдхуьруьн, Докъузпара, Ахцегь, Хив ва Агъул районра авай гьаларихъ галаз таниш хьана. Макъалада республикадин кьил гьар са районда хьуниз кьилди-кьилди баянар ганва. Газетда хабар гузвайвал, Махачкъалада Сергей Меликован регьбервилик кваз Дагъустанда ЧӀехи Гъалибвилин югъ къейд авунин месэлайриз талукьарнавай совещание кьиле фена. Анал малумарайвал, суварин чӀехи парад Каспийск шегьерда кьиле фида. Ана 1400 касди иштиракда ва дяведин техникадин 25 уьлчме желбда. И йикъара Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Абдулмуслим Абдулмуслимов ва хуьруьн майишатдинни суьрсетдин министр Баттал Батталов Мегьарамдхуьруьн райондиз кӀвалахдин рекьяй мугьман хьана. Газетда кхьизвайвал, абур ботанический багъдин ва хуьруьн майишатдин карханайрин кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Гъиле авай йисни Енки Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдалди, гьакӀни машгьур ксарин, арифдаррин, шаиррин юбилейралдини девлетлу я. ИкӀ, 18 лагьай асирдин эхирра, 19 лагьай асирдин сад лагьай паюна яшамиш хьайи, вичин вахтунда чи милли культурадик, эдебиятдик кьетӀен пай кутур арифдар ва шаир Рухун Алидин 250 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда Рухун Алидикай журналист Мердали Жалилова кхьенвай гегьенш макъала ганва. Газетда мад са юбилярдикай, Сулейман-Стальский райондай тир шаир Вадим Жамалдиновакай кхьенвай макъалани ганва. Алай йисан 4 лагьай майдиз вичин уьмуьрдин 80 лагьай гатфар къейд ийидай агъсакъал шаирдин уьмуьрдин рекьикай ва яратмишунрикай макъалада суьгьбетзава. Малум жезвайвал, Вадим Жамалдинова производстводин жуьреба-жуьре хилера яргъал йисара кӀвалахна. Жегьил йисарилай шиирар кхьизвай юбиляр пуд ктабдин авторни я. Алай вахтунда ам Улу Гъетягърин хуьруькай ва хуьруьнвийрикай тарихдин ктаб кхьинал машгъул я. Вадим Жамалдинов кьетӀен хатӀ авай шаир я. И карди чаз газетда ганвай адан ЦӀвелин тар, Темягькар чубан, Физва чун, Амукьда чун рекьера, КӀаниди ва маса шииррай якъин жезва. И йикъара Чернобылдин атомный электростанциядал авария хьайидалай инихъ 35 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз журналист Рагнета Рамалдановади Чернобылдин игит кьил алаз кхьенвай макъала этажлуди хьанва. Ана ихтилат армиядин старший лейтенантдин чинда аваз Чернобылда къуллугъ авур кьегьал лезги хва Несрет Исмаиловакай ихтилат физва. Макъалада кхьизвайвал, Россиядин яракьлу къуватрин ветеран тир адав мукьвара Чернобылдин игит лагьай орденни вахкана. Гзаф лезгияр ватандивай яргъара яшамиш жезва, чпин инсанвилин ерийралди, кӀвалахуналди гъурбатдани гьуьрмет, хатур къазанмишнава. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур хайи ерийривай яргъара яшамиш жезвай ва чпи илимда, кӀвалахда, спортда агалкьунар къазанмишзавай ватанэгьлийрикай хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Киевда яшамиш жезвай лезги руш, Украинада тӀвар-ван авай журналист Рена Назаровадикай кхьенвай макъала ганва. Адай малум жезвайвал, Рена Назарова тележурналист, общественный деятель, сиясатчи, Украинадин журналистрин милли союздин член, Киевский форум ток-шоудин автор ва ведущий, гзаф кьадар наградайрин сагьиб я. Фикир желбдай, кӀелиз хуш къведай макъалаяр ва литературадин эсерар Лезги газетдин чун рахазвай нумрада мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай тарихчи Шерибан Пашаевади Лезгистандин чилел алаз хьайи Гияр шегьердин тарихдикай, журналист Абдулафиз Исмаилова бажарагълу культработник Зейнаб Къазихановадикай, шаир Бикеханум Алибеговади гуьруьшан гатфарин и йикъара вичин хайи югъ къейд авур цицӀеви Насруллагь Рамазановакай, журналист Айша Тахваевади Дагъустандин муфтиятдин кӀвалахдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Фазила Аббасовадин, Абил Межидован, Сабина Сафралиевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра гзаф ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.